Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu nna shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang matut shaman ya let, Karai Kasang kaw na yawn hpa hte n kayau ai chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu, shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 12 kaji 34 hpang jahtum daw hpe hti mayu ai. Kaning rai nme law, kraw hta hpring jat nga ai kaw nna, n-gup de tsun nga ai. Asak hkrung ai Chyum daw hpe na la sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na jahpaw jahprang ya lam hpe hkam la lu u ga. Rai yang, ga baw hku na, hpring jat nga ai, ngu ai ga baw hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hta tsun da sai. Kaning rai nme law, kraw hta hpring jat nga ai kaw nna, n-gup de tsun nga ai. Rai yang, tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau ni, anhte a kraw lawang hta hpa baw hpring jat taw ai ta? Dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham nga ninglen, Yesu Hkristu hpe lu la nga ninglen, Yesu Hkristu hpe chye nga ninglen, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga ngu ai hpe hkam la nga ninglen, dai ni du hkra lam dam taw ai anhte Hkristan ni re. Dai majaw anhte a kraw lawang hta Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai nga timung, anhte a kraw lawang hta Yesu Hkristu hpring hkra shara n la shi ai. Karai Kasang ra sharawng ai gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta Yesu Hkristu ngu ai mungga hpring jat nga na hpe ra sharawng ai. Rai timung, dai ni anhte gaw hpring gaw hpring ai. Hpa baw hpring ai ta nga jang e, Yesu hpe re n lu shi ai aten, mungga re n chye shi ai aten, shawng na mabyin masa lam ni moi na, ji jaw nat jaw prat na ga ni, ji jaw nat jaw prat na matsun maroi ni anhte kaw dai ni du hkra hpring jat taw nga ai. Dai majaw, anhte a n-gup kaw na, anhte a ga tsun wa shaloi, hpa baw tsun wa ai, anhte a kraw hta nan, htaw moi na lam ni, lam dingsa ni, Karai Kasang de n seng ai lam ni hkrai hpring jat taw re majaw, dai ni anhte kaw na, n-gup kaw na mung dai ga ni sha pru wa ai. Dai majaw, hpa baw ni kaning nga chye ga ta nga jang e, dai ni hkawm na rai yang, nhtoi hti ai, 5 ya shani, 7 ya shani, 3 ya shani, 4 ya shani, gade ya shani gaw mai hkawm ai, dai shani hkawm yang gaw n mai hkum hkawm, dai shani gaw nhtoi n hkrak ai. Dai ni du hkra anhte Hkristan ni gaw magam gun ni kaw nan nan ning re ai myit masin ni, ning re ai arawn alai ni naw nga ai. Ndai gaw, anhte a asak hkrun lam hta n dum shami rai nna, Karai Kasang hte tsan gang taw ai lam ni re ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, na a kraw hta e Karai Kasang a mungga hta lai na kaga hpa mung hkum jahpring da. Matut na anhte ning naw nga chye ga ai. Teng gara hku byin chye ta nga jang e, o, hkawm sa yang, naw nam hkan e du mat yang, shat lu sha sha yang, hi nampum kawa na ra ai, nampum toi ai nga anhte gaw ya du hkra Hkristan ni gaw, magam gun ni gaw, kamsham ai ni gaw, ning re arawn alai ni ya du hkra naw nga ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a mungga de hpa n seng ai. Ndai lam ni mahkra gaw ji jaw nat jaw prat na lam ni re. Anhte ni dai ni du hkra, dai nat a up hkang ai kata kaw na n lu lawt taw ai Hkristan ni law law nga ai. Hkristan gaw re ai, Karai Kasang a kasha gaw re ai nga na tsun taw rai timung, kraw hta gaw Karai Kasang a mungga sep gawp n rawng ai Hkristan ni mung law law re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw na a myit masin kraw lawang hta hpa baw hpring nga ai. Na a kraw hta hpring jat ai hte maren, n-gup kaw na tsun pru wa na sha re. Dai majaw kaga aten ni kaw nau n pru timung, ahkyak ai aten mi sha tsun sai, bungli galaw na, hkawm na sa na nga jang, naw nam hkan e du mat jang, amyu myu rai nna, shara ginra langai ngai kaw du mat jang, ahkyak ai ahkying ten hta anhte a n-gup kaw na pru wa gaw, moi nna Karai Kasang hpe re n chye shi ai, ji jaw nat jaw prat na kanu kawa kaji kawa ni a sharin shaga lam, ndai ni naw pru wa ai. Ndai lam ni mahkra gaw anhte a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hte anhte a lapran hta, Karai Kasang hpe myit n pyaw shangun ai lam ni re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta htaw ji jaw nat jaw prat na, arawn alai ni, myen ga hku gaw ayu ni, naw nga taw ai rai yang, ndai lam ni mahkra hpe nang dai ni dai na kaw na di kabai kau sanu, Karai Kasang hte mungga de ndai lam ni mahkra hpa n seng ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai a myit masin kraw lawang kata hta hpring chyat nga ai, ngu shaloi, hpa baw hpring chyat nga ai? Karai Kasang a mungga hpring chyat yang, na a asak hkrun lam nang tsun shaga lam mahkra gaw, Karai Kasang a mungga hta nang tsun shaga chye na ra ai. Nang kaw na pru wa nsen ni mahkra mungga nsen pru wa na ra ai. Hpa majaw, nang kaw hpring chyat taw ai gaw mungga re ai majaw, mungga nsen pru wa na sha ni? Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta hpa baw hpring nga ai? Dai ni anhte a n hkru n kaja ai, ji na Satan a up hkang ai arawn alai ni sha hpring taw ai nga jang, ndai lam ni sha pru wa na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpring chyat taw jang, na a kraw hta Karai a mungga ngu ai Yesu hpring taw yang, na a n-gup kaw na, mungga hpe shum tsun ngu ting tsun wa na ra, mungga hpe shum hkaw ngu ting hkaw wa na ra, sakse shum hkam ngu ting, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam wa na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, na a myit masin kraw lawang hta hpring chyat nga ai ni, hpa baw ni wa rai nga ai kun ngu hpe anhte ni gawn yu let, jep yu let, Karai Kasang n ra ai ni mahkra hpe kabai kau nna, Karai Kasang a mungga hte jahpring ga, ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang madat shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai.